Feira Kultura iha Colmera, Dili, lori oportunidade di'ak ba produtór tais sira atu hatudu tais kada munisípiu no mós fa'an. Produtór tais tradisionál ida-ne'e naran Aurea da Silva Faria, mai husi munisípiu Baucau. Durante Feira Kultura iha Colmera, Dili, Tia Aurea da Silva Faria sente kontente tanba bele fa'an nia produtu tais mane no tais feto. Ba jornalista Televizaun Timor Post, segunda-feira, loron 29 fulan Agostu tinan ne'e, Aurea da Silva Faria hateten, prosesu produsaun tais la'ós fasil. Tanba ne'e presiza kabas, tali, ai, ai-moruk no seluk tan. Ne'e ita komesa hahú ba be primeiru ne'e ita hola kabas, kabas depois boba, boba depois ne'e ita amostra sira-ne'e entaun sei hotu, hotu mós presiza buat barak, hanesan ne'e ita hotu tiha, depois presiza fali tali, tali depois te'in tau ai-moruk, hotu tiha mak foin habai maran fali, foin daet fali, foin soru, ne'e mak foin jadi tais. Durasaun produsaun kuaze loron haat. Aleinde talentu prodús tais, Aurea da Silva Faria mós hetan treinamentu husi Fundasaun Alola ho Timor Aid. Entretantu, Joana Guterres dehan, aleinde tais mane no tais feto, prodús mós pasta no karteira. Ita hanesan ba kabas ne'e, ami halo tiha, kesi tiha, depois hodi fali be sai be ensina fa'an tiha. Prosesu kona-ba fa'an ba tais, fa'an kona-ba tais, fa'an anu halo kona-ba karteira, kona-ba pasta, kona-ba fa'an tiha. Ba ita sira-nia ba, la tau ai suku, so kesa, ale ta sira-nia. Ne'ebé ami, udah, tais mak kona-ba, harus kona-ba, sira kona-ba pasta. Karteira sira. Grupu produtór tais ne'e naran Fatnau, ho nia membru na'in-lima, hahú prodús tais iha tinan 2022. Tais mane no tais feto fa'an ho folin osan dolar amerikanu 40, no selenda ki'ik fa'an ho folin osan dolar amerikanu 10. Ba futuru, negosiante sira presiza fatin espesiál atu fa'an ho seguru. Reportajen Celestina Falo, Setelinda Branca, Televizaun Timor Post.